In a bold and innovative move, Yusuf Sano, a Gambian agronomist residing in Germany, is spearheading effort to transform agriculture in his homeland. Driven by passion for the Gambia and vision for self-sufficiency, Mr. Sano plans to introduce an overhead water irrigation system that promises to revolutionize farming and improve food security across the country. With a background in agronomy and years of experience in modern agricultural practices from his time working on farmlands in Spain, Mr. Sano aims to address one of Gambia's most pressing challenges, seasonal rainfall and water scarcity. Ŋa jiyo soto le, meŋ ye a loŋ a maŋ koo soto, meŋ mu River Gambia ti. I ye a loŋ. So, nte ŋa londoo domandiŋ soto jee le, n te a fo noo la mu professional le ti. Bari ŋa londoo domandiŋ soto jee, meŋ ye a loŋ ka fo wo jiyo ɲanta le ŋa a use 24/7, n na bankoo maŋ ɲaŋ a ye jaa. I ye a loŋ. So, wo le ye n inspire niŋ kuwo to ŋa a try. Aniŋ last time ŋa a moyi ko presidentoo faŋo ye a fo, ka a fo comme a be lafi la ka irrigation system o naati jaŋ meŋ ye a loŋ smart irrigation system o lom, kabiriŋ ŋa a moyi n ko why not me, because nte ŋa a londoo soto le already, anduŋ ŋa dookuwo ke le, ŋa a la experience soto for 7 years now. So wo le ye n inspire pour comme like musoolu be bo la bataa kono la ɲaameŋ na gardenolu niŋ wolu niŋ siifaalu, ŋa ɲiŋ example o set jaŋ wo le la pour n maŋ ɲaŋ na ke la n na dookuwo ti. Ɲanta le ŋa dookuwo because ŋa River Gambia soto, anduŋ nte I can connect pipeline, meŋ ye a loŋ jiyo be bo la river to direct, a te feŋ affect la, Gambia bee ɲanta le ŋa dookuwo ke. A maŋ ke saatee kiliŋ dammaŋ ti. Because ŋa jiyo soto le meŋ ye a loŋ ka a fo a ye n na bankoo bee le talaa. And wo mu n na dream le ti ka wo jiyo ka a explore, ŋa tilikandoo niŋ samaa to ŋa fo n si dookuwo ke noo, you know. His proposed overhead water irrigation is designed to deliver water efficiently to crops, ensuring year-round cultivation and reducing dependency on erratic weather patterns. Mr. Sano highlighted that the system will use environmental friendly technologies to distribute water uniformly across the fields, minimizing wastage and ensuring consistent hydration for crops. However, he cites challenges in reaching the right authority to seek partnership. Like 2021 le ɲiŋ project o naata nuŋ. So ŋa a try pour comme n be futa noo la, let's say, agriculture minister ma ɲaameŋ na, walla even the president, walla niŋ siifaalu. But niŋ ŋa Dawda try, m buka chance soto. Anduŋ, comme like, politique, mostly i ka lafi a politicize la le, niŋ mennu ka tara i maarii ɲaato, i ye a loŋ. So, niŋ doo ka lafi a je le nte be ɲiŋ parti le to, a ɲanta bo la nte la parti la side le, niŋ doo ka a je a ka ɲanta bo la, walla i ye tara i koɲ la ite. So, mostly nte ɲiŋ time o meŋ ka naa holiday la, m buka wo time o soto pour ka tara bori la moolu kooma. N ka nte lafita le rek, just m be a ke kaŋ voluntary, n lafita ka maakoyiroo le ke, i ye a loŋ. So, but i ka lafi a politicize, nte duŋ maŋ kalaŋ wo le loŋ politique wala, maŋ tara, m be a ke kaŋ rek, just voluntary, i ye a loŋ. Ŋa a try pour ka authority meet, m maŋ chance soto. Ŋa moo jamaa le safee, a maŋ jari m be i toolu mention la jaŋ. Bari ŋa moolu safee le meŋ ye a loŋ ka a fo nte faŋo ye a loŋ ne they are very close to the government. I doolu faŋo be system o kono la le already. Pour comme ka a yitandi i la ka a fo n lafita ka ɲiŋ project o ka a introduce ɲiŋ government ma. Just Gambia be bo noo la ɲaameŋ bataa kono la. Bari m maŋ chance soto. The young agronomist hopes to work closely with local farmers and the government to bring this project to fruition. He envisioned a sustainable model where farmers are trained to use the system effectively, which could also create jobs for the youth and curb the high rate of unemployment. M maŋ lafi londoo ɲiŋ ke la comme ka a fo nte le taa mu, comme ka a ke, batu ŋa fuloolu tooɲee domandiŋ, fuloolu ka a ke ɲaameŋ na. Ka a fo m maŋ ɲiŋ londoo soto caahaanoo to, fo moolu ye a saŋ m bulu. Nte ŋa ɲiŋ ŋannewo faŋo soto noo le nuŋ, n ko why n te ɲiŋ samba la IT, a tondi, ala dulaa tondi, ka a fo i ka skill train center teŋ. I ye a loŋ, ŋa moolu, dindiŋolu ye a karaŋ, i ye a loŋ, i ye a loŋ, just why not? Because nte maŋ tara staying jaŋ. But n na intention o ke meŋ ti, wo lemu ka project o ɲiŋ ka a yele jaŋ. Just youths olu ye dookuwo soto, fo doo si tara n na ɲiŋ back well niŋ feŋkoolu la, i ye a loŋ wolu niŋ siifaalu teŋ, you know. Niŋ i ye a je n na dindiŋolu be faa la fenkoo to, niŋ siifaa sotota teŋ. Mangoolu be jaŋ ne, bananoolu be jaŋ ne, feŋo bee siifaa be m bulu la le. I ye a loŋ, we have natural resources. So, anduŋ ŋa young talents olu soto le jee, mennu ye a loŋ, nte, maybe I'm a last one Gambiano meŋ ye a loŋ ka a fo a ye ɲiŋ siifaalu noo. Ŋa moolu loŋ ne mennu ye a loŋ, they are very skillful. Anduŋ i fanaŋ be lafi la ɲiŋ siifaa la. Mostly n na problem o ka ke ɲiŋ ne ti, niŋ i naata, i lafita ka authority meet, i buka i meet noo, you know. Mr. Sano calls on authority to open doors for collaboration on this visionary project. Niŋ a si possible noo, mennu mu right authority niŋ i be meet noo la ɲaadii, ŋa n na thought meŋ be m bulu, ŋa a share niŋ agriculture la side, because I'm an agronome. Ŋa fertilizer niŋ system olu wolu niŋ kuu jamaalu ŋa i suutee agriculture to le kendeke. M meeta Spain, ŋa 7 years le dookuu a kono la, wo tumoo n naata naa move Germany. The Gambian government has been vocal about its commitment to improving food security and reducing dependency on imports. Projects like Mr. Sano's could play a key role in achieving these goals. This initiative holds the potential to usher in a new era of agricultural innovation in the Gambia. For TFN News, I am Alieu Jallow.